Anigi mumbe ariyo. Ninayo maandiko mawili. Luka 1:69. Luka 1:69. Osekelwa jawar maratego. Tayari tumeletewa mwokozi mwenye nguvu kuom dhood Daudi jatichne, kwa lango ya Yahudi mtumishi wake, kaka nowacho ne gi dho jonabi alivyomwambia kupitia kinywa cha manabii mage maler wake watakatifu manobedo achakruok piny waliokuwa tangu mwanzo, mondo reswa kuom wasikwa, ili atuokoe kutokana na maadui wetu, kendo e lwet ji duto mochayowa, tena kwa mikono ya wote wanaotudharau. Filipi 2 wa Filipi 2 uweso chiko wacho mstari wa 9 unasema, emomiyo Nyasaye noting'e malo ahinya, ndiposa Mungu akaweza kumwinua juu zaidi, kendo ne omiye nying moloyo nying duto, tena alimpa jina ipitalo majina yote, mondo nying Yesu gik moko duto ogo chongi piny, ili jina la Yesu vitu vyote viweze kupiga magoti chini, gik manie polo kod manie piny, yale yalioko mbinguni na yale yalioko duniani, kod gik manie bwo piny, yote chini ya dunia. Kendo lep ka lep noul ni Yesu Kristo en Ruoth. Tena kila ulimi utakiri kwamba Yesu Kristo ni mfalme. Amen. Amen. Wafuani Yesu wuod Nyasaye. Tunyanyue mkono kwa Yesu mwana wa Mungu. Wagone Ruoth erokamano odhiambo. Tumemshukuru Mungu kwa machweo. Nyasaye mokelowa dala gi Mama Mary. Mungu ambaye ametuleta kwa boma yao akina Mama Mary. Wago erokamano ni weche mabeyo ma jatich Nyasaye Calvin osewuoye. Ni shukrani kubwa sana kwa maneno ambayo mtumishi wa Mungu Calvin amenenea. Wago erokamano ahinya ne jodongwa ma bishop, archbishop gi bishop. Ni shukrani kubwa sana kwa askofu mkuu pamoja na askofu gi jotich Nyasaye Jeremia ni mosepuonjo wach Nyasaye, pamoja na watumishi wa Mungu akina Yeremia ambao tayari wamefunza neno la Mungu. En odhiambo maber ma Nyasaye oketowa e bwo ema. Ni jioni njema ambao Mungu ametuweka hapa chini ya ukumbi, mondo mi wahul kuom nying moloyo nying duto, ili tuweze kutaja kuhusu jina ipitalo majina yote. Awacho pile ni Nyasaye oket ji koonge kod wach mogogo mbaka. Kila mara nasema Mungu hawezi kuketisha watu pasipo neno ya gumzo. Mawacho ni wach ni osetem to yud ka nigi duoko. Andiko wasema neno hili limejaribiwa likapatikana linalo jawabu. Nyasaye oketowa e dalani koluwo jotichne momiyo wadonjo. Mungu ametuleta hapa kupitia watumishi wake waliosababisha tukaingia. Mit Nyasaye nitie kod wach kod gweng'ni to gi dalani. Kisha Mungu akawa na neno kwa ajili ya kitongoji na boma hili. Nyasaye okene ng'ama baya baya. Mungu si mtu wa kuzurura zurura. Nyasaye okokoso tich kombore kuom ng'ato to nitie target kod lengo monyisogo ji. Mungu hajakosa kazi akijitokeza kwa mtu anaye maana na sababu ya kuja kwake. Ondikie muma nodhiambo machal kama nobiro ga tolimo Adam. Imenakiliwa ya kwamba machweo kama huu alikuwa akinyemelea kwenda kutembelea Adamu. Kendo odhiambo mara ng'ich welo nojagoga mbaka kaka Nyasaye mohero dhano. Tena machweo kila mara alikuwa anapiga gumzo jinsi yeye ni Mungu anayependa binadamu. Osiep Nyasaye ne en Adam ma wuod Oloo. Rafiki wake Mungu alikuwako Adamu mwana wa Oloo. Andiko wacho ni godhiambo kudhiambo nodhi olimo Adam kaeto ogogo mbaka. Andiko wasema kila machweo alikuwa anaenda namtembelea Adamu kisha wanapiga gumzo naye. Gima omiyo wachung' ka ema noketho puoth Eden. Kinachosababisha tusimame hapa ndicho kilichoharibu shamba la Edeni. Manomiyo limbe odok chien, iliyofanya ugeni ukarudi nyuma. Mondo wach manomiyo Israel odok kendo giywak. Neno iliyosababisha Waisraeli wakarejea na kulia. Dongo margi nokethore e puoth Eden. Kukua kwao uliharibika katika shamba la Edeni. Odhiambo ni mae odhiambo maber ma Nyasaye nyalo lime ng'ato.
Jioni hii ni jioni njema ambao Mungu anaweza akatembelea mtu. Digo wacho ni chieng' moro koleore kaito dhi limo Adam kaka nojago Adam mbaka. Andiko wasema jioni fulani alipojitokeza kwenda kupiga gumzo na Adamu kama kawaida yake. Noyudo ka gik moko duto te mane gipango Adamu olokore. Alikuta kwamba mipangilio yote waliokuwa nayo na Adamu ilipanguliwa. Kendo noyudo ka gik moko kaka noketo gwenyore gi kaka nopango. Alikuta kwamba yote alivyoyaweka yakapanguliwa. To wach moro achungo godhiambo sani. Lakini kunao neno ambao nimesimama nao na machweo ya leo. Adwana par gobo ema ni tielo mar ariyo. Nataka nikakumbuke nao kumbi hili kwa mguu yangu ya pili. Edala ni Nyasaye obiro mondo go kambi. Katika boma hili Mungu amekuja kupiga kambi. Kendo Nyasaye obiro mondo romne jodala ni. Tena Mungu amekuja kuzulu watu wa boma hili. Odhiambo ne adwana pare nying molo nying duto. Jioni hii ningependa nikaukumbuke jina ipitalo majina yote. Nying manoduoko duong' manowuok. Jina iliyorejesha utukufu ama ukuu uliotolewa. Nyasaye ok nyal keli ka onge kod giri. Mungu hawezi kukuleta hapa kama ameukosa kitu chako. Kaka notimo ne Ero obiro timo ne nyathi dhako moro. Alivyofanyia binti wa Ero atafanyia na mtu mwingine. Odhiambo mar tich ang'wen. Ni jioni ya Alhamisi. Mano pinyruodh dala onego ng'e. Ufalme wa kwenu unastahili kujua. Nikech en pinyruoth en odiechieng' manondhoge meja. Manake huu ndio siku ambaye meneja aliweza kusalitiwa. Kendo chieng' tich ang'wen ema nomeki ka ok opang mipango malong'o. Siku ya Alhamisi aliweza kushikwa pasipo mipangilio dhahiri. Odhiambo ni ka wantie ka to chak wuoyo kod gima timi. Jioni hii tukiwa hapa anza kuzungumza na kila ambacho inakutendekea. Kich wan kod kama inge, kendo wan kod kama inyalo romone. Kuna sehemu inauzidi na kuna sehemu unaweza ukaukumbatia. Muma wacho ni Jehova nodok e polo ka koro weche okethore. Ndiko wasema kwamba Yehova alirudi mbinguni baada ya mambo kuharibika. Mi Jehova openjo ni okone ngadhi alim dhano kaka jalimo pile. Na Yehova akaweza kusema sifai kutembelea binadamu kama kawaida yangu. Newira kawuono nadhi taduogo kachwanyora. Manake leo nilienda nikarudi kama nimejikwaza. Kendo sama nodok e kome mar bet. Tena wakati alirudi katika kiti chake cha enzi. Ndiko wacho ni nodok kod kuyo maduong'. Ndiko wasema alirejea na huzuni mwingi. To mae wach manokelo tension e pinyruodh Jehova. Na hili ndilo neno iliyoleta shida katika ufalme wa Yehova. Wadhi adhiya kodi odhiambo ber. Tuendane tu nawe, jioni ni njema. Wan gi kama wasetudo wabiro go. Kuna sehemu tumeunganisha, tutaweza kutua. Wabiro miyo Satano ula mobiro ywere. Tutapatia shetani mto wake wa kuondoka naye. Kendo pinyruodh mudho nengo ng'enu wawe tije wane piny nyakach. Ufalme wa giza unastahili kujua kwamba tumeacha kazi zetu, tuko hapa nyakach. Wabiro tweyo kaka wanyalo miye pinyruoth mondo radgo. Tutafunga namna ya kumpa ufalme akutane nalo. Wan gi gimomiyo wantie oko mondo yal Bwana. Kunayo sababu tuko nje ili meneja akahubiriwe. Kendo kata ka wane gweng'ni to kwane gweng'ni chal ka gima wabiro e weche wa. Tukiwa hata katika kijiji hili ni kana kwamba tumekuja kwa ajili ya mambo yetu. Wan kod ote manomiwa. Kunao utumwa tuliopewa. Maya momiyo wachungo geche waka mondo wapar ne jogweng'ni kuom pinyruoth. Ndiposa tumesimamisha magari yetu tukakumbusha wanakijiji kuhusu ufalme. Wabiro mondo warom ne ng'ato ma piny obago. Tumekuja kukumbatia yule ambaye amechelewa. Kendo wabiro mondo wamak lwet ng'ama onge geno. Tumekuja kushikilia mikono kwa yule asiye na tumaini. Tiende ni chokruogni kaka na winjo kiwuoye. Ina maana mkutano huu nilivyosikia wakiuzungumzia, Na winjo kiparo ni en pap ma ng'ato ka ng'ato biro piano ni wasike. nilisikia wakisema kwamba ni uwanja ambapo kila mtu ataweza kudhiakia maadui wake. Maya momiyo adwana wach ni godhiambo ni bed tayari abiro. Ndiposa ningependa kukwambia kwamba makinika naja. Kech wantie nyim lweny waseparo gimomiyo wawe utewa. Tuko mbele ya vitani, tumekumbuka sababu ya kuacha manyumba zetu. To na wacho ni dala ka dala nigi namba ne. Na nilisema kila
kutua. Wabiro paro ng'at ma jarom ne joma piny oringo. Tutakumbuka yule anayekumbatia watu ambao wametorokwa na ulimwengu. Atemo dwaro mondo piny wuog dala umotami gike gik moko chwanyre. Nataka kutafuta ile ufalme iliyo kutoa vitu vyako wakakwazike. Wantie nyim pap biro gore marach. Uwanja utakutana vibaya. Ringo to noko puonjwa ringo. Kutoroka tu kufunzwa kutoroka. Wanokonwa ni kama yonge yo nitie. Kama pasipo njia kunako njia. Benokonwa ni kao gimako to kwa binge ngufuge. Na tunaambia wasiposhika tutajua nguvu yao. Amen. Jilio. Kao ng'at ma wuok oko mar laro kodi gimoro ere kaka ibiro ng'e ni lero. Pasipo mtu wa kukung'ang'ania kitu utajuaje unang'ang'ania? Kao kolim gino. Na isipojaribiwa. Yanda watu ni Jeremia Ogalo. Nilisemaje Yeremia Ogalo? Ni bando mobulo ingo bando moboki gi nengo. Ya kwamba mahindi ambayo imechomwa inashinda mahindi ambayo imechemushwa na gharama. Timu nondo ine yude. Fanya utafiti utajua. Usu bando ng'eyo. Wanaouza mahindi wanajua. Ni bando obulo ingo bando moboki gi nengo. Ya kwamba mahindi ambayo imechomwa inazidi mahindi ambayo imechemushwa na bei. Magi mana watu ni kang'ato koi kore kale machere kaka nong'e gini. Ndio maana nikasema kama mtu hajajiandaa kupitia motoni watajuaje kitu hiki? Machere mamiyo ng'ato bedo gi nengo. Ni moto inasababisha mtu akuwe na gharama. Met manade gona amen. Amen. Ogigi kanyi Jofri. Imefikia wapi Jofri? Amen. Tudo live wire wacha tuda wabea. Anza kuunganisha nyaya, yali waya zote. Mondo kohero kumonyono nyon kohero gimohero no her. Kila bacha atapenda yeye apende. Wan be wase biro wa matek. Nasi pia tumekuja kukuja kwetu ndio ngumu. Joyalo wuotha. Wahubiri watembei tu. Joyalo jomodech. Wahubiri ni watu walio na kazi mingi. Amen. Amen. Na manoko ni joyalo wuotha uoli. Aliyekwambia kwamba wanatembea ovyo ovyo wamekudanganya. Biro wa matek to biro wako biro tonge ni gik moko ni sawa. Kukuja kwetu ndio ngumu lakini ujue tukija kukuja kwetu ni salama. Joyalo dich molo kata ng'ama tiyo office. Wahubiri wako na kazi mingi kuliko hata wale wanaofanya kazi kule kwenye afisi. Amen. Amen. Kicha manyu gimanota mokwaru kae to ng'ato ago piny gino kiyot. Maana kutafuta kilichoshinda babu yako anyanyuke nayo chini sio rahisi. Kendo manyu gimane migogo chwade lwedo. Tena kutafuta kile ambacho binti alichapia mkono. Odokelia to yuago jomodong. Anarudi kaburini analilia wale ambao wamebaki. Amen. Amen. Obiambo ni wabiro paro kuom nying. Jioni hii tutakumbuka kuhusu jina. Wan kod nying molo nying duto. Nao jina ipitalo majina yote. Nying en gima duong' ahinya. Jina ni kitu ya dhamana sana. Mae momiyo nyathi mosomo mobedo loya ok dwa noluonge no nyango, odwa noluonge ni loya ng'ane. Niposa mtoto ambaye amesoma akawa wakili ataki aitwe na jina yake lazima waongezee jina jipya. Nying nigi nengo. Jina iko na dhamana. Mae momiyo nyathi mosomo daktari utamore mondo luonge ni Jofri luonge ni daktari. Manake mtoto ambaye amesoma akahitimu kuwa daktari amekataa kuitwa na jina yake pekee. Wawuoye nying. Tunazungumzia jina. Amen. Amen. Nying en gima nigi nengo. Jina ni kitu ya dhamana. Kendo nying ok en gima tugogo. Tena jina sio kitu ya kuchezewa. Mae momiyo godhiambo adwa napar kuom nying moro. Ndiposa jioni ningependa kukumbuka kuhusu jina fulani. Andiko wacho ni ati nomiye nying. Andiko wasema ya kwamba alipewa jina. Nitie kaka nying chal. Kuna jinsi jina ilivyo. Wafuane ratego. Mkono kwa shujaa. Wacho ni nying en gima duong'. Akasema jina ni kitu kubwa. Awatu ni onge nyathi manyako kata mosomo manyalo yie mondo luonge na dhiambo. Nimesema kuna msomi ambaye anaweza kubali kuitwa na jina lake. Kae ni engineer tiwinjo ko wacho ni temi mede engineer kanyo. Kama ni mwandishi utasikia akisema kwamba ongezea jina ya usomi. Kichungeo teko modak kuom nying mano duogo gono. Manake anafahamu nguvu ya jina mbali rudi nalo. Mamo mi wan be godhiambo kama wadwa ni wasungu nying molo nying moko. Sasa leo na jioni tungependa tukariinge na hiyo jina ipitalo majina mengine. Amen. Amen. No wan kod miere moko manyinge manokonyo. Tena kuna
maboma ambao ni jina ilisaidia. Jal moro miluongo ni Satan bende nochalo kagima dwa ketho nying. Mtu kama shetani pia alijaribu kuharibu jina. Mi ochalo kagima dwa notugo kod nying. Akaja ni kana kwamba anacheza na jina. Satan ong'e. Shetani anafahamu ya kwamba anajulikana. Why momiyo nomanyo nyinge moko mondo rwakre go mondo ruenyi. Ndiposa alitafuta majina fulani akajibalisha nayo akushangaze. Why momiyo ibiro do kantie yawuoyi moko machalo jokuoge. Ndiposa utapata kuna vijana ambao ni kama wezi. Ok giyie mondo luongogi ni jakuo Onyango. Hawajakubali kuitwa kwamba ni mwizi Onyango. En gi nyinge moro mar pap kanyo. Hakuna jina yake hapo uwanjani. Gijakuo bonge ni nying nigi nego. Manake mwizi pia anafahamu jina iko na nguvu. Kendo nying nigi teko gi lote iye. Tena jina iko na uwezo na mamlaka ndani yake. Kaka jakuo ng'eyo nying no. Jinsi mwizi anavyofahamu. Kaka bende Satan ong'e ni nying nigi loch. Ndivyo shetani anafahamu jina iko na ushindi. Mae momiyo jachien ok nyal biro. Ndio maana shetani hawezi kuja. No sandi e ngimani kata gi remo. Akutese hata kwa maisha yako na damu. To kata kamano kata nobiro gi nyinge moro ni ata jachien abiro ni an malaria. Hawezi kuja hata kama ni shetani bana kusema mimi ni malaria. Nyako rwakre gi malaria modhi malo. Lazima ajivike na malaria ile ya ngazi ya juu. Mondo kik ifwenye ni en Satan. Ili uweze ukose kumjua kwamba ni shetani. Jokuoge wa mantie oko ka. Wezi wote walioko hapa nje Tiyo gi nyinge moko magigi. wanatumia majina ambayo sio yao. Gitemo geng'o go nyinge ma magigi. Wanajaribu kuzuia nao majina yaliyo yao. Mondo kata kimanye to kik iyude. Ili hata ukimtafuta usimpate. Mae momiyo chokruogni wan gi ja kansa. Ndiposa mkutano huu kuna mtu wa saratani. Jachien oponde kansa to luongore ni attend kansa. Shetani amejificha kwenye saratani, anajiita yeye ni saratani. Ok onyal yie mondo nying no ofweny. Hawezi kubali jina hilo igundulike. Ong'e maber ni dobiro do. Amen. Ong'eyo ni kobiro abira ni en Satan. Anajua akija kwamba yeye ni shetani, To nguvu onge go. hana nguvu kamwe. Yo monyalo duogigo. Njia ya kukushtua nayo, En kobiro gi pressure maidho. akija na presha ambayo inapanda, Madaktari koni ni pressure ni oidho. ambapo daktari anakuambia presha yako imepanda. Koni luor nikech obiro gi nying machielo. Unaogopa manake amekuja na jina jingine. Nyako ponde kuom nyinge moko. Lazima jifiche nyuma ya majina fulani. Mae momiyo wan gi dhako moro ma chuny luro pondo kuome. Ndiposa kuna mke hapa ambao mioyo ya utasa huko ndani yake. Chutho to ok en ni aten kamano. Kamili sio kwamba yuko hivyo. Satan ema nonego nyamin gi manoko yudo nyithinde monindo kanyo. Shetani ambaye aliua dadake ambaye kuzani amejificha ndani yake. Dobige nyingi nyameru dok iluore. Angekuja na jina dadako ungemuogopa. Mae mane chune mondo mi omanyi nying monyalo pondo go ni lur. Ndio ile mlazimu atafuta jina ya kujificha kwamba yeye ni utasa. Odhiambo piny ber we ura biro. Jiona nikeba wacha naja. Awinjo ka rwako patesa biro yale. Kama najivika na mavazi nitahubiri. Wantie kod gimomiyo wanema kato jachien be chal ka gima chwanyore. Kuna sababu tumekaa hapa shetani kana kwamba anakasirika. Awacho ni injili ka onge go position ok en injili. Nimesema injili pasipo pingamizi sio injili. Kata mana government maonge gi gima pinge. Hata serikali sio na pingamizi. Oninde kilas. Inaweza kulala darasani. Mae mochuno jinsi mondo wuog oko mondo chiw ji. Ndio inabidi jenzi watoke nje wakamushe watu. Kama mi godhiambo wan be wang'e gima nwabiro go kedo. Tulikuja na nini mapambano? Nyaka Satan nong'e ni wabiro e dalani. Hata shetani alijua tunakuja sehemu hii. Omiyo jolweny osechakore. Ndiposa wana vita umeanzika. Obernwa nikech wan e dalani. Ni njema manake tuko kwa hili boma. Apenji godhiambo niya. Nakuulizia jioni. Ang'o ma moni nindo mochak ni nying. Ni nini na kuzuia kulala ambao umewekewa jina? Adwana wach ni niya. Ningependa nikueleze. Gino ng'imose mana chuny manonego jochelo. Kitu hicho angalia kwa utaratibu ni moyo iliyoua waliotangulia. Satan ong'e kako rwakore gi gik moko mage. Shetani anajua namna ya kujivana vitu asio vyake. Mae momiyo rwakore dala kama ni tedo tamo gik mabeyo donjo. Ndiposa amejivaa kwa bomo likoeleka amekataa mema yasiingie. Wan gi nyiri mane wasigu nochwado negi lwedo. Kuna wasichana ambaye maadui waliwachapia mikono. Satan nowacho ni kanene kama taneno gimoro kuome. Shetani akasema nikiwaona naona kitu kwao. Abiro rwako kuome nying moro marach. Nitavaa nguo mbaya ama jina baya kwake. Koro kata kowuotho. Hata anapotoka
wa uwego dhiamboni. Neno ambayo tunazungumzia jioni. Noteme gwenge mag Turo gi Sidon. Ilijaribiwa kula Turgo na Sidon. Kalwenye ne rach ji otamore. Wakati vita ilikuwa mbaya watu wamekataa. Kinde moko nomole piny Nile. Nyakati fulani alienda kula Nile. Kadala ma Nile chamo chuo to chamo nyithindo. Kama hiyo boma inameza wanaume na watoto. Wan gi miere ma chamo joma be weyo moran. Kuna boma inameza watu wazuri na hata waliopombazwa. Odhiambo wane buema. Lakini jioni tuko chini ya ukumbi. Ona wangi e dhora ng'at mani wuoke. Hebu katizame langu ulikotoka. Kichadwa minyi minyalo doko go. Pakija kurudi nacho. Awacho ni kata dala no yete diere. Nimesema hata kama imerado katikati. Nitie nying moting'o charan. Kuna jina baba Cherehani. Wanyalo tuang'o gimo yiech motamo jo. Alichoraruka kuwashinda. E pab ni godhiambo wacho. Kwenye uwanja jioni nasema. Kato bedi ng'ama nopama pe lwete. Hata kama ni mtu alitoa heri yake mikononi. Negipakore gi nyinge magin-go. Akabaki anajisifu na majina walio nayo. Negiwuotho kuonde maboyo mineno. Ya kwamba walitembea sehemu marefu unaonekana. Odhiambo kachieng' dhi. Lakini jioni jua ikitua. An ba yie Jeremia. Nami pia nimekubali Yeremia. Ni kama yonge biro yudore. Ya kwamba siku njia itapatikana. E pab ni gima notami. Kwenye uwanja kilichokushinda. Wane chieng' tich ang'wen. Siku ya Alhamisi. Wabiro migi thuo. Amine. Waonge dok chien. Rudi nyuma. Wach machungo godhiambo. Neno ambayo nimesimama nayo jioni. Kato bedi ni wasiki otamore. Hata kama maadui wako wamekataa. Gik manonegi yudi gidhigo. Uliostahili kupata walitoroka nayo. Wan gi jomilaw manok onego law. Kuna wale ambao wanakimbiza ambao hawastahili kukimbizwa. Na watu ni Satan ok law gima onge nengo. Nilisema shetani akimbizi kisicho na bei. Bano miyo dala mineni tiendeno. Niposa boma ambao umeoleka. Lweny magore odi opogore gi lwenje moko. Vita yako ni tofauti na mengine. Abiro paro nying Joffrey. Nitakumbuka jina. Wa amina. Tunaye mtu. Onegi muya. Unastahili ukusanye pumzi. Kendo pap dwaro jomochi. Uwanja inahitaji wale ambao wamemakinika. Pap ni godhiambo ni. Uwanja una jioni. Kendo maka pile gimo tamino. Shika ukumbi kwa kila ambacho imekushinda. We wuotho kodwa tinya. Wacha kutembea nasi na wewe ni mnyonge. Wayudo gimo ingo gino. Tumepata kinachoshinda kitu hicho. Dosechare ga ming'ani. Umedharaulika kwa muda. Tie gimo sechare go. Kuna kitu ambayo imedharaulika nayo. Penjo ni nyakidog chien kuro nyaka karang'o. Tunauliza utabaki hapo nyuma mpaka lini? Ere ng'ama nonyuol gi chandruok. Wapi aliyezaliwa na shida? Ratego to neni gi mipango maber. Na shujaa alikuwa na mipango mema. Wan gi joma jachien oloko bwongogi. Kuna watu ambao wamepumbazwa akili zao. Satan nyalo rwaki gi gimo kumari. Shetani anaweza kukuvalisha na kisicho chako. Wuoth kiparo ni mane giri. Ukatembea ukidhani ni yako. Ochung' gi chien to nyiero. Anasimama kwa umbali akicheka. Kendo iwinjo ka ng'ama moro wacho niya. Unasikia mama fulani akisema. Gituona ni jaduogo ga dwe mar abiriyo. Ya kwamba ulisema ugonjwa wangu inarudi mwezi wa Aja saba. winjo ga onding'a ka ywak. Kila mara nasikia kiuno ikilia. Odhiambo abiro Jeremia. Jioni naja Yeremia. Satan ni ok cham mama cham. Shetani akuli nimekula. Kula. Kama yonge abiro loso yo. Kende tengeza njia. Wach ma wan go godhiambo. Neno tulilo nalo jioni. Isaya ka Amos wacho kuome. Isaya wa Mosi anasema. Nikech ok ung'e ni ng'ano badhe ok chiek. Ya kwamba mji mkono yake si fupi. Ite be ok odinoga. Hata wasikia jaziziba. Apenji godhiambo sani. Na kuuliza jioni. Be ing'ega ng'ama iluwo. Je, unajua naye mfuata? Ma emomiyo Paulo Kalptas. Ndiposa Paulo wachonegi niya. Paulo akawaambia. Gima ok ung'eyo. Kile ambacho hamjui. Ni kind chuo gi jopesa. Kati ya wenye mali. Jomwandu gi jorieko. Matajiri na wenye hekima. Rieko nosefe. Kama hekima imepungua. Jobilo bende osefe. Watu ambao wamepungua. Jogeche be osefe. Wenye gari wamepungua. Jomasomo be osefe. Watu wamepungua. Nochuno Jehova. Simu Yehova. Mondo doge dueng' bod. Akarudi kwa uchoraji. Odok mondo ogor. Akauchora. Kako nyalo golo dhako mocha. Aliwete jomochae. Nodok e mesa. Kako nyalo golo min jakong'o. Nyingno mondo kik obedi. Nodok e mesa. Mondo omanyi kaka. Chae mag jopiny. Nyalo rumo. Nodok e mesa. Amina.
gima duoke. Nasema kinachomrudisha. Mundala magari okudonje. Oloso ne iyo mabiro. Awacho ni gima duoke. Nasema kinachomrudisha. Unatiki tumakupa. Ili yatima siku Dige goke kodego. Barudisha tena. Come on. Alirudi. Odoke mesa. Akarudi kwenye uchoraji wake. Odoke mesa. Alirudi mezani. Natego dog. Shujaa alirudi. Olgi koko. Amechoshwa na kelele. Yuakono muchunye. Kilema mchosha moyo. Kubedo pinyi polo. Akiketi juu mbinguni. Unyo nyepedano kaka yua. Anasikia jinsi watu wanavyolia. Domane nigi chia urumu. Watu waliokuwa na sifa wameisha. Domane nigi mwandu nengurumu. Waliokuwa na mali wameisha. Domane nengu di mabor. Waliostahili kwenda mbali. Satanu bede wige. Shetani amekaa juu yao. No chuno natego dog. Ni lazima wakarejea. No go tangaso malo. Akapiga tangazo juu. Chuno jadunga beka. Siku hiyo mzee Beka Kumokuduto no chung. yote yalisimama. No maku gimora mora. Walishika kila kitu. Donge dara manotio. Hakuna idara iliyofanya kazi Bondo nyatikito di sikuru. ili yatima ende shuleni. Chuno ne manyo. Siku hiyo walitafuta Mechilel morofi. jinsi kijana anapata karo. Chumoro ne manyo. Siku hiyo walitafuta Abako mero kama chuoro lale. jinsi mke ambapo sema mume wake Natego doke kwan manyien. shujaa alirudi hesabu mpya. Watu ni okanyali ye. Akasema sitakubali Abako manone ngonyoli yetendo. ya kwamba anayestahili kuzaa watoto, Nengo di maboro kuchopi. anayestahili kwenda mbali afiki. Watu mano chuno Manuel. Neno ilisababisha Manuel Opare okaweterat. akakumbuka maneno yake wa mabaya. Jehova ajabiro. Jehova wakuja Masai manatengu marmaka. Mungu wa gumzo. Muga jagotu moria. Milima Mori. Natengu ngama namno wene yo. Kama mbali ni mwachanjia. Chuno ngwenye no bero marat. Siku ya vita ikawa mbaya. Obedo kachunyo chwanyore. Akaketi kama amekwazika. Niko watu ni Joffrey. Andiko wasema Joffrey Saba no lenkanyo. wakati alinyamaza No tim tangaso. walifanya tangazo. Odonje dori jodongo. Wakaingia kwa wazee Yario gangwen. 24. Ipenjo ginia. Wakaulizwa Itienga moromo. je, kuna anayetosheleza Manyalo tingo sigo. wakubeba mizigo Maridala moringi. waboma iliyotorokwa? Itienga moromo. Je, kuna anayetosheleza Manyalo tinga chaya. wakubeba madharau? Itienjo mocha. Wababa wanaodharauliwa Kiwachu ni winyo. wakasema neno Waonge go. hatuna. Nagiduoko fae. Walipeleka faili Nagiduoko ne wegi. wakarudisha wenyewe. No penjo kerubi. Wakauliza wakerubi Nagi watu ni winyo. wakasema sikia, Waonge ginyalo. hatuna uwezo. Sama no duoko wa. Wakati walirejesha neno Emmanuel. kwa Emanueli, No duoko wa. walirudisha neno Nejabaro na. kwa wapasi wa bahari. Sama no duoko wa. Wakati walirudisha neno Nejal mabade tek. waliye nguvu kuume. Iko watu ni. Andiko wasema Funye no yua. aliye moyoni So winyo be. andege pia Konye yua. ikamsaidia kulia. Kama kikugono. Sehemu nimefikia, Kuro tabiro. naja Sailu wako lwenye. niwezimana vita. Jambo sani. Jioni ya leo Tarbiro weyo. shetani atawachilia. Katumako dalani. Atamano Uben kongen wabiro. tunakuja Tajitine ni elueta. mikononi mwao. Abiro tuwe. Hakikisha. Jambo kama gike. Sehemu nimefikia. Kakapawa sigo rat. Nikubali. Kakikala kege. Meno. Alando neo. Kama kikugono. Fikia. Majini uben tayari. Tayari. Majini uben tayari. Ilogore marat. Vibaya. Kama chopo gono. Nimefikia. Frimasono weluwe. Wacha vita. Amina. Sulibiro gore. Neno. Ona. Katoloki karipuko yugi. Sema ya takataka. Liambo back to sender. Akalia koma. Liambo dawa. Kama wabiro we. Sehemu tutawacha. Kama wabiro we. Sehemu tutawacha. Katagilo kodala no karipuko yugi. Bomba sehemu takataka. Inawarejea. Ndudia bomoko wa yire. Kubali. Wale namba mara birio. Nambari ya 7. Namba
Paro kamini netia. Inatakikana sehemu watu Onge kaka presa dake ngima ng'ato. Zinaishi kwa maisha ya Mungu. Ujudini tielo to manyo presa. Na badini wakawa magari wanatoka presa. Luminyo. Kia. Bakuapi. Familia ngumu. Uneno saichare. Wabeba jida yao. Ukachaki do. Wabaki tena. Bilabu imekini. Tikita kichwa. Changi saya. Wananafurahia. So watu na guru ya mateke. Anasema nimeweka kichwa ya Wala mara. kono mundu biwa. Anaikuja aje. So watu na seguru wia. Anasema nimeweka kichwa ya mara. Konerado koda. Anayekubali kukutana nami. Kuru biwa rade. Waje tukutane. Ila barba gombo. Jioni natamani. Yako miwe tielo kubo. Kwangu na Mungu wake. Wanigija. Nona iwe tielo kubo. Ese iwe tielo kubo. Nyaka usipe iwe tielo kubo. Nyalo watu ni godiago. Ukataka bere daraja. Ukataka bere gimi iwe tielo. Aloko patane. Amiro kenyega. Daudi akawaambia, Bwana unanikujia Vitindo gelope. fimbo Gelope madongo. na fimbo kubwa, Biro na gitonge. unakuja na mikuki, Ayudo kidimoro. lakini nimepata jiwe Manejo gedo weyo. ambapo wajenzi walikataa. Biro rado grepa. Nikakutana nao uwanjani. Udi watu na yudo nyinga. Daudi anasema nimepata jina. Anoko nyakasi kuchogi mwana. Niliyosaidia simba wakizuia. Ayudo nyinga. Nimepata jina. Manota mudubugore kuoma. Niliyoshinda pisi kuja angukia kwangu. Ayudo nyinga moro. Nimepata jina fulani. Mano umo nyaka matu manotu wakena. Iliyofunika hata moto walioniwashia. Ubiamba watu ni ya. Jioni nasema Wanigiji mwana nyingi jobo. kuna majina yao. Kimi ongege nyingi. Jina Alaka diera. na ukweli. Inga jabu loe. Jina atakuwa ushinda. Ubiamba watu ni ya. Jioni nasema Katobedi mana tibi. hata kama ni TB, Katobedi alsa. hata kama ni kansa, hata kama ni saratani, Ongege nyingi. haina jina. Watu ni ya. Nasema Miaka nyingi diera ongege nyingi. hata jina umaskini haina jina. Wanigiji nyingi moro. Kuna jina fulani. Yopriwe pare. Kabla hata niukumbuke. Dodongo watu. Wazee wakasema, Kinyisa nyokoromo. wakasema altahili. Sama negi loko watu. Waliporejesha neno, Nituno winyo. aliposikia, Tokolo kore. alipogeuka, Ayua koromo Jehova. kilio imechosha Yehova. Winyo kaluedo. Akasikia mikono, Wedo mani Paulo. mikono mwa Paulo. Uweyo kuome. Alinenea. Ulo watu nia. Paulo anasema, Manu gimani chimanade. jambo ya ajabu. Kangato luwa. Utakianguka. Kaluedo no. Wakikubalia. Winyo kaluedo. Akasikia mikono, Wele gitoke. imemwangukia. Lokore. Akageuka. Luedo no. Mikono, Wuni luedo no. mwenye mkono. Watu nenia. Akasema, Ayua. usilie. Kikitaki yuage. Usilie tena. Abirode. Sitaenda. Watu nia. Nasema, Wanigi ngato. kunaye mmoja. Japiro. Watakuja. Yose uoyo. Watakunena. Wanigi ngato. Japiro. Kaonge kamidonyo. Basi kusema kuingilia. Wanigi makina chien. Kuna anayeita mwishowe. Usendugi ginyinga mo. Baada ya kuweka majina. Wanigi makina chien. Kuna jina inakuja mwisho. Wanigi nyinga manudungi go. Ipata majina unayoitwa. Tata nodungi ni jako. Hata kama unaitwa mlevi. Kitie nyinga mora chien. Kuna